tātou le. Pa ia man malo tātou mawhtanga. Whaaltus pa ia le nei tuaso. Ea olo whaauina mai lea solua, lea solua. Ia on ta ototo i lama le i tono le aingata i tātou mawhtanga. Whaaltus pa ia. Pe whaongaina, pe a o wina, ia o ongolo. Pa pena wina tui nei. Ia solua taitasi. Asi o tātou talo. Taita mai longa le. Mātou mau le ola o na lau fiu. Mātou mau fuilo, mātou li ele malosi o na lau fuai. E ala i le mawhai. O mea mai a te oe, o mea lelei, o mea ato toa, o mea mātango fi. Pe ona mātou mau ailo, mātou li ele soifuanga. Manui o lo ua mātou iei nei. Ia anga le mai oe lo mātou ta mā. Awa o ina lau o fionga. Wha moe moe ai a te oenga pa ia. O le mātou fisoso antili. Ele ngata e te awa o ia i mātou. E te wha manatu ia te i mātou. E te wha iloa ia i mātou. Wa o i lava le whaia onga. Ele ngata e te whaia onga. I o mātou wola mo mātou tangata. E te whaia onga e ala i lau upulo mātou tama. Awa alo wanganga na te whamtalaina ia i mātou. I le loto o le mawalunga malela utele. O le Afioga o lo mātou o tua. Anga le mai o le nei tuaso no Iesu. Amene, mamene. Ia e fia ai lo atu o na o le tulanga pe ona ia tātou o ngai tau o tele. Ona o tsono tātou mawhtanga whatus pa ia. O ia lo whapea ona ta pena i le ola whaleanga ngol tangata. Ele ngata o le o wina i o le upo le atu. Aia o wina i fo ia le tulanga. E mafuta atua i le atua e ala i le tatalo. Ele ngata fo tulanga lea. Ia al tulanga o le ola pe tutupua e i totono le ainga o le atua. Mafausi e le ola whalenganga. I le vāwhenga iai, e le ngata fo i le vāwhea loloa. Ia maisi a uso a uona po isi a uso i la le whatutua. E le nei lai tuaso, e tāua le manatu ina i mawhai on whataua ina pēle o ina le upo le tua. Ma wha manatu pēa. E maua mai whea, e maua mai lea ilo mawhute le whionga le tua. Ma e aua ia tu i mawhtanga wha penei tai peo leo e wha funga mai wha longlongo mai ai. Ona i tāua tele lo iei tono se mawhtanga wha altus pa ia. E le ngata ina ia wha peo na o ina ilo tangata. A ia e si la fiei ma e lo le wha maoni o le atua. E ala ila na upu. I le tusia e peru lo wha pei upo tustala. I lona ta upelua. O le mea le tatau o nā tile o na tātou nau i mea o tātou whalongolongo iai. Ne i te ese i tātou ma ia mea. A wā a whaina wha mawina le upu na mōria mai a ngelu. Taitasi fo i sori tū la whono whalongo tā ma o ai le tau i atusai. Pe sao wha pe whei tātou pe a whatamala i whautanga i matua te le. Sa moa i whetalai mai ai le rii. Ona wha maunia mai lea ia i tātou e lātou sa wha longo ia te ia. O mori mau fo i lea tō whaatasi mai lātou i wha ilonga ma wāwenga. I mea ma mana ese. Ma mea lofa mai a lea nganga pa ia. E tusa ma lona lava whilangaro. Ai whaafunga mai i le au ngani mai a le tusitala o e peru. E whaapea le whaurutala ina. O le apopo inga ia matua sa ili i le ola. O le ola le, elena o le ola le te soi fuoma i ola i le ola ngal nei. Te i foltai au, ta pena lau swati, a nga i atu lau ngā luenga, pe a nga i atu lea onga. O soi pasi o atu farwhai ngā luenga e ngā lue, e toi fo i maila i e le fale, whailau tau mawhitanga, a nga i atu le vai, moe o lesi aso i whapena, ala mai le tai au ta pena lo suati a nga i atu lau farwhai ngā luenga, uma ngā luenga toi oso le pasi, toi a nga i mai le fale, whai sau malo longa pēa uma sau tau mawhitanga o le fiafi. E le o le ola na o le e a fo i tala no i o le ola le i, e le na o le ola soifuanga ma le lau rangi le o tātou wola mau mauai, a o le ola e whaavavau o tā pena ina, e le tātou li i o kariso Iesu, e ala lona maliu lunga la sātou. Le lai whapei upo tustala, o le mea le tatawai o nā atili ai, o na tātou nau i mea o tātou whaarongolongo iai, ne i tea i tātou maia mea.
e tāua me te whaalongolongo iai. O leo nanga ni tātou te soifua maulai, o me te whaalongolongo ai, e fau ai lunga lo o langa i le aso ma le aso. A sa o me te whaalongolongo iai, e sa o fo i mea, e te whaatinoina pe te whaia. A le sa o fo i me te whaalongolongo iai, o mea lai so o iai tātou, o le tau mui o tau whaaleanga, e ama whaapea na pepelo ma le mautonu i me whai. A wā fo i la, langa fo i le o sa o me te whaalongolongo iai. A o le la whaapea mai upo tusitala. Ia tili ona o tau nau i mea tau te whaalongolongo iai. O le whaalongolongo le iai, ele nasa mea wale whaalongolongo pe maari e le whaalongo. O le mele tala no mai i, e iai ma le nau i mea te whaalongolongo iai. O le mafuanga. A ele nau lo loto i mea o lo e whaalongolongo ia ala ia o onga le fionga le tua. A ia le teimi e te a esai ma oe, e teimi e ngalo ai. E fo i teimi e te le toi mana tua ai. O le mele taua ia, lo wa ngai le upo le tua, ina ia mautulu tangata, i lo soifua whaaleanga. Ma ia whapea ona e malamala mai, i le atua le tātou te au auna, le atua lo tātou tāpua iai. Le atua fo i le tātou te whaitaulanga iai. O le nau lea e whamataleina i, o le tu ato iai o lo tangata po lo roto. Ia ave ato iai, ia lo mafufau, o lo langona, o me umai lo tangata, ia tu ato iai, o le nau. Mana tu fo o upo a le whaisalamo o tāwite whapea. Whapea o na nau o le eila le waitafi. O whapea nalo nau ia te o ele ali ia. O le nau na o tu ato ele loto, o le mafaufau, o langona, o le malosi, o tu ato ia i le tu le nau ta inga lea, ina ia whapea o na sila fia le tangata. O lo iai fuanga le atua moia, ma ia mala mana mai. O le nei lai tu aso, e taua la le upu lea, nau i me te whaarangolo iai. O nā e me leo se tasi o fesiri. Ana e me whapea elu tātou soi fuanga ma leo lene. E nau watu au isi taimi e le nau wa. O le si fo i le whaarangolongo mai, pa e whaarangolongo mai, e le tātou a onga le nei tu aso. O le vana le utoe, na nea le upu le atua. O le vana le toi whaitau se upo le atua. Nā le ua le upo le atua. Ai le ia masi teimi te talai, mafuta atu i le atua e ala Lana Afioga. O le upo fola le atua, po le antus pa ia. O le otu e se nau. A o le nau ta inga leo le au whainga loinga. Mataitai. Se ia e nau le upo le atua. A wawhila le upo le atua e mawhai ona e malama lama i whina ngalo le atua. O ifo i tātou te tua i teimi whaingataa. O le upu fo e le atua, le aia se meo le olanga nei, e le o tā ua mai e i le fionga le atua. E le ai fo se whaafi tāu le atasi, e le o ielo na tali to tonu le fionga le atua. So se me te mo mia le olanga le nei, e maua mai le fionga le atua. Eisia, langa o le upu lea, o le upu le atua o le na whaia le langi ma le laulangi. Whamai nei fo se mea na whaia le i whaia o ia. A whapela o le whetalai le atua i lana upu. Ai tātou te leanga i le upu o le atua i le e tātou sa ili mai ai. Ia se tali mo whaafi tauli. Tali mo se mai tū ngā wa ia te oe. Tali i se whaafi tauli i tu tonu a inga le vāo mātua ma whanau. Le vāo ngā le, e le ngata i lea. Le teimi o whaamai o lo tātou iei nei marfisu ia inga o le lalolangi. A whaapela tātou te nau whai. Ma tātou lea ngai le upo le atua. O le mea la ho o ia tātou. E le ngata tātou te le malama i mele tutupu mai. A o tātou whapea lo le tala hoi le. Ia pau lava. Pau me o tauna o mai ai. Le ai. O mea le anga ma mele le leima mele mauti noa o lo a ngai mai. O lo i le tali tātou te tutu ai. Ina ia awane i whaapopole ina i tātou. Awane i whaamata uina i tātou, awane i whaafifeina i tātou, i mea le si o manga leo lo tātou so i fua maolai. Ale whasidia, i sa ele mea, e alai ona le nau o tātou loto le upo le atua. E tele a tadi, e tele foi a wala e mawhai ona tadi e le whasidi. O vaenga ia la utala noa atua ia te o le nitu aso, o te te tonu,
O le afisa swani tele a ia te oe. Ina ia mawhai o na tā maulo loto. Le ai, a ona e malama i le Afioga le atua, ma e loina le atua e ala i lana upu. O na whaingofie lea, o na whaongaina lo tangata. E le ngata e whaongaina lo tangata. A o le ama whaifoi, o na e ngalue ai mō le atua, i se loto i le ngata ua malie i le pule whaasoa le atua. A ua whapeona e malama i le whina ngalo whaasino le atua, i lo soifua ma so tātou wala. E iei mea lai o na tātou le nau i le upo le atua. E iei mea ua avea mani mea pei ua whaalavelawingia ai pe ua le mawhai ai o na e a ngai pe ngā lala oe i le upo le atua. Mana tō fōi o le upo le atua e le sui a. Whamai le upo le li o Yesu Keriso e mawai atu le langi ma le lalo langi ma mea umo ia. Ai le mawai se iota po se upo le Afioga le atua. O lolo winga, pau lea o le mea tātou te iloa e le mawai o le upo le atua. E uma atu se fale manaia, e para atu se ta avale fau, e oti atu le tangata ilona soifua ina ua matua pe te utupu mai te whalawelawe. Pe a whea fo i se mai tu ngama maliwai, e mo watu ma umatu. A e tu wale upo le atua e le liliu. O le upo fo ia le atua e moni ma le wha mao. E le whalangolango fo i le ngā luenga le atua i tangata. E whalangolango le ngā luenga le atua i le upo le atua. A wa le upo le atua na te amaia le loto fia ma le loto na ngā wa i le tangata. E au nai ma tu watu lonso i fua. E ngā lue mo le atua. Au nisi la vaenga le nei ma whai ona utantal noa tu ia te ai. Whaftai le atua le te whaafonga mai whalongolongo mai whai ia. Ta sine o vaenga te tele e ma whai ona vea. Ma me whaalawe o la vengia e lo tātou whaatua tua ma lo tātou naunau watu i le atua. Ina ia whaapea ona whaatina rona whiringaro. E ala le tātou malamalama i Lana Afioga. Me mo mua. Se ele o iei se malamalama anga i le winga lo loto o le tātou tangata fau i a Keriso. Wana o se pese pe e langi whetali ai. O tātou o tangata fau i a Keriso. O tangata o whaolaina. O tangata o vavai e seina. Wana se mea o ifo le mafufa. Ai le ngoto unga le loto o tangata. Le moni ma le whaamaoni o oe o le tangata fau. Tātou tō mai ala tātou te hanga i atu mo whao ngā manauna watu i letu. Ai tele ana whao ngā le mawhau fautua i o tangata. E whaalangolango i lona poto. E whaalangolango i lona mawhai. E whaalangolango i mea wana i loa. Wa whaalangolango fo i lona poto mazani. Ai ngalo ia teia. Ona o oe o tangata fau. Wa whaafuwina oe ma mea umatau ia te oe. Ona o le ali o Keriso o totonu nei a te oe. Ai whaafonga fo ilan tala. Ale tusia e lua o le kolonito mta apo lima. Ai whaipusuma le fitu whamai. O le nei a whai o ia Keriso se tasi. O le tangata fo ia. Wa mawai leo la tuai. Whauta wa o mai leo la fo. Leo la fo la leo o te tala noa tuai. Leo la le mawhaiei o na e loa o na whau ma fuafua ma whata pena lo tangata. I so se vaenga lo soifua ma lo wola. Ina wailoa o oe o le tangata fo ia Keriso. Mantua la matanga lo whaiupu me pe a whai. O le upu le a whai. E le whapea o se upu fo ila ia wa mauti noa. O le upu le a whai e saumane me fo le pese whametidi. Lono winga. Pe e te mana oi, pe e te le mana oi. Pe e te filifili ai, pe e te le filifili ai. A wa e le filifili ai. E le mawhai a ona i lo le ola leo lo whapea ona utala noa toi nei. Se i vanga nā wa e filifili a vele li o Yesu Keriso eve mo ne i mo whaola. Pe na tā ua i tatoa onga ne. Ona i loanga lea o mea ua fōu i lo wolanga ma lo tangata. E whenua fies whaamtalanga e whapea. Taimi a te le whaola i nai.
se tu lo wale se lo mutua ma le afia fa beato o tato uma o le mele o lo vale pe o se pita o tau foi lei pe na fa na mai lo pe o se si ngana le sa fa pe o na e o la mai ma oi e ngana o mai ata ngata e o to ainga o lo tamamlo tina ngana ya pe se upu masa ni foi le upu la fo upu masoa pe te ane la ina wa ve o mtangata fo se ua foulau tautala. Wele toe tautala i le tangata tuwai le sa masaini o le tautala ai, mai o lai. Le ua foule ngangana i te tala no ai. Ai sea, awa fo le ua iman malama o e o le tangata fou. Ona o ke riso lea, o i to tonu ya te ai. Mantu fo le whafouina i tātou le ta ua, e tusi momua pe te mta upu momua fa i polusu matolu, e o fo mta upu ngai lua tusi momua le pe te fa i poiva. Alfa upu la lusu tolo mta upu momua i le tusi momua pe te mai. Wa whanau fo wina o tou. E leo le fua e pala. A o le fua e le e pala lava. O le afionga le atua lea e ola ma ua tu mau e o i le whaavau. Ne whaafiona whaaraina i tātou. Ne whaaraina ma whaafowina i tātou. Ona o le upu lea po le afionga le atua. Whamai e ola ma tu mau e o i le whaavau. E te mali watu mai mō atu le langi. Ai ola le upu lea le atua isi tupu langa le anga i mai. O e fwotanga te le tautonu le li o ke wiso Yesu o i o le whaola. O le upu a lea e fangu pea langa o le upu lea o lo iei le ola e sui ai mea e mawhai fo ino whapea te o ai al tangata whaingata o ai tangata loto malosi o le upu lea langa o le upu o lo ola e ngalue pea le loto tangata si e whapea ona ia malmalama e moni maoni le fionga le atua melo na lua e le o mawhai ona tātou nau te le upu le atua ma tātou nau le tātou te tonunga ma le whaatua tua. Ona, e le o malama i tātou le tūlanga i a te ia po ke wiso lea, ma lona tūlanga i to tonu ia i tātou. O le upo le o le ke wiso, i a te ia po ona o ia po ia ke wiso, e se lauto suma le wha, ona tā ua i le wheringa fau. O lo o takma iai, lo tātou tūlanga ia ke wiso, ma mea ua tātou maua mai, ona o ke wiso. E le whapena ona tātou ua mai i tutono le aingo le atua, ngā paulenga le tau whanau o i tātou. Le ai ua iei ma mea ua fua ia mo i lātou, e ala ia ke wiso. Ona o ke wiso wa i tutono ia i tātou, e iei fui mea ua fua ia ke wiso mo i tātou. Ina imwhau tātou ola le ola fōle, e sel maa nei o mea leli. E le ngan tātou o mai tātou te ngā lue mō ke wiso. Le ai, e iei fwoi whamanu yanga wa tāpe, nama tāu nia ke wiso. Mō i lātou o e alolofa, ma e au ona mea ngā lue atu i atia. Ai whanongolongo lai kolosam tāu pa tolu, alfa i po iwa sumatasi whamai. Au wale whetau perpero ai, ina wato e se ina o tole tangata tuai, a toa mana mio. Awa ofu o tau tangata fau, o le wa whaafauina i le iloa, e whata tau ia fōlinga i le na whaia o ia. Waila e le tangata fau le sa utalo noa te ia te oi. Whamai, ua o ofu nei o tau tangata fau lea. Whamai e le ngata wa ofu ai, a ua whaafauina i le iloa. Wa sui la wa ai, wa sui o la ngona, wa sui o manatu, wa sui le au wala te mawhau i mea. Ia le whapea mai ai, e whata tau ina ia fōlinga ia ke wiso. A wafo o le wa ia ke wiso, o le tangata fō ia. Whamai whauta wao o mai leo la fō, ina ua mawai atu leo langa tuai sa iai. Ile me mo le sa wharangolongo mai ai, o me ia whalavalavingi ai, lo tātou nau watu i le atua malana upo po Lana Afioga. Wa tātou le nau wai tātou te whailoa le li. Ma tātou whailoa atu le leio le li. Wa le mawhai ai ona e tala no i se tasi. I le matang o fio me ua whaia le li o ke riso i ate oi. Wa le o toe i se nau i mea ia. Ai sea, a wafo i la lea. Wa le o toe
ta ua pe wale o toi ta waina ya te oe ma e loina ma fa manatu ya te oe o le tangata foulo tangata lona lua ina ia e loa ma ia mautino o loutu langa ya Keriso e le mawhai ona tātou wola i leo langa tuaile fa bentu sia kolose a ua toi e tau fe pelo ai ina wato e se ina e tau tangata tuaile le taimi ana me se ina e tangata tuaile ai fa fowina le tangata lea ia fowlinga ia Keriso fa mai lola ia fa ofu lola i tangata fowlea ma fa fowina i lolo i lolea a fa pia ele o fowo manatu o le lava te ma fa tangata tuaile sa e olai lo fa pia tuale ia te fa taua nei ia e mautino nei le e alanga ele nau le upo le tua ina ia suia tangata suile au wala sui mafofonga e alanga le a ngai i lo manatu ina ia e nau i mele te whalongolongo iai ona e te lo ulolo tu langa ia Keriso pe ia fo lele sa whalongolongo se tala e whapea sa isi ele isa sa umenga i Peritania se va fo lele va atili lava ia taimi fo lele le ingi vale fo lau mai la ia i fo lele i Peritania ya ngai mai Amerika se ia sa ili fo ise se awala ma se no fanga fo e whapea ona no fo ai tau le le so manuia mai i Amerika ia umalona fa taulang langa tiken alu lo ilalo e mawalalo ala le potu le va asa fa bena ia ia pa wale me sai lo na potu ia na ona i pusa masia fo le sa lu mai e malanga ona mamal mana ia fa longo to ala tele ofiafi ona to e me tanga fa fenga si ve taimi fo to mo tango le fiafi ia le lava ngal masia langa mele ai ia pe lu to lu va yasu anga ile masina wanga i melva tau no lo le vai Amerika ia ona sa lola ia fa belan tala i tangata sala tu mafuta so na lo fa longo mai o tatu musika ma pese tangata to e tangata te mi o forum ta fia aia al tele o tai mi ana le masial melenai fa pe tu lo se ta si sa fa pena fa so ia le la mona ma fatia fo ile o sius fa mai atili lo ina e o lo tikele le fa ta o Britania o ngai e uma menga o ngai e malte mitanga e lunga temel tom of tang ma temel fa fianga la fa ta lo fa ya to ana e lo o lo ia ma me to ton o le tikele sa e fa to e masalo ele na lo masile meti to sa e tele io te mafutanga to o te fa peato ia to a ele mamala mele wo fa ye Keriso ia to e te ola mativa ele ngate te ola mativa e te ola ma ifo ia ele o ia ifo se sa lo tonga ia te ele ngate le se sa lo tonga a te ola farolo e te lo te ma ai ngo tape na ina le li o Keriso mo ila to e alo fa ia te ono lo de mamalama ono lo le sa ili le upo le atua o whainga tai ona e mamalama i le tūlanga o ieilu tangata o oe o le atali ima le afino le atua o tau whanau i tātou e alan maliu o Keriso tau a meo tanuina i tātou whamai ua whaamativa ina o ia ina ia whaatamao a inga ina i tātou alala mea whalolo ai alala mea renga matativa aisea langa ele o malamalama i tātou i le tātou tūlanga lea e alang umio tātou whalo umi tātou whalolo umanga nga whitou soa ili tele o mea matau whapaleng o nga tātou tele o iloa le tātou tūlanga ia Keriso mata mau ainga ua fua ia mo i tātou e le ngatele na e le o mamalama i tātou lea meo tonu le atu pi whainga taon tātou o i le atu o tātou le whabea ia o tātou o tangatanga sala o le atua ia o le atua e mamalu o le atua pa ia whaing taun tātou atu e ala na whapea i tātou mo tātou langona e le ngata e le o malamalama o tangata fou ia Keriso e te le o malamalama i lo tū langa ia Keriso e te le o malamalama fo ila ele o atu lo manatu e te nau i mea le atua o nga le te whaasala o ia te oe le ai te whapea i fo oe o tangata leanga
o le tangata le atoatoa, o le tangata le ame o tonu, o le tangata whai mea paa, o le tangata e te le whai mea lelei, o te whapea atoa ia te oile netu aso. E te malama lama lo wata wame o tonu ina oe, e le li o ke riso Yesu, e te le toi fefe e te naunau, e te le toi polifoi, e te angai atu malo roto ato i lumo le atua. Ai ona, o le o malama lama o tātou, i le ame o tonu ma le tau ame tonu ine o tātou, o le mele pe tātou te le naunau wai, i le upo le atua, ala me o ia tātou, o te a esela i tātou ma mea tātou te whalongolongo iai, ma ua le whatau no ina, mo ua tātou le vava ai atua i vavenga ma mea lofa o tāpena ina e le atua e ala le sosoani mai le nganga pa ia. I le lotu si a konita mta upo lima fai upo e lusu matasi. Whamai, a wā o lena le iloa le angasala o Yesu Keriso le. Na fai o ia le atua ma angasala. Mo i tātou. Ina ia ve i tātou ma mi o tonu le atua i atea. O tātou tangata angasala, a wā o tātou whanau mai male angasala. Upo lea tāwita mai, na o whanau mai i le manawa o lo tina male angasala. A le mai le tusi a paulo i le kālisia konita, mai, a wā o lena le iloa le angasala, na whaia ia le atua mangasala. Vai ele iese angasala le li o Yesu Keriso. Ai mai, wa whaia o ia le atua mangasala. Ina ia ave tātou mai meo tonu le atua ia te. Asia sila mai la le li o Yesu Keriso ia oima. Ele sila mai i lo wa meo le tonu le o iai. Le sila mai i le ta wa meo tonu ina ona o le mena whaia ele li o Yesu Keriso. A wana ave le li o Yesu Keriso. Ma le na angasala mo i tātou. Anga te le whaia sa angasala. Le foi la ta wai tusi e ione. Le tusi mo mua ione mta upo mua fai puiba. Ai a fai tātou tsa watu a tātou wasala. E wha mahoni la vaia. Ma le amia ton. E wha ngalo ai a tātou wasala. Ma wha mamaya i tātou. Ia amio le anga o malam. Pa wana mei ai. O lo tau tino lea. O tātou le si tātou amia ton. O tātou o tangatanga sala. A le fai mai tusi e ione. Ai a fai tātou tsa watu a tātou wasala. E wha mauni, o ame tātou te soi. Po le alawa le mea tupu mai. Ia e manam, ia e sila fia. E le aise mea te lepe, ise mea le titi le mawhai o na whai le atua. E le ise angasala le titi po se angasala te le. E le wha pe wha mangalo na angasala te le. Ai le wha mangalo ina angasala laiti. Pe wha mangalo na angasala laiti. Ai tu angasala te le mwhai no, ia wha mangalo. E le ise mea le i o ele mana o le toto le li o Yesu Keriso. Ua mamai tātou whamai. Le ngata ua wha mangalo a tātou angasala. A ua wha mamai a tātou. Ia mio leanga umalava. O a mio leanga o te ama mio leanga o lumanai. Ua umale leia o na wha mangalo ia eleli o Yesu Keriso mo i tātou. Pe a tātou tau watu ia te ia. O le melo na wha. I leo mamalama tātou le pule. Ma le wha marianga wa mai a tātou ele atua. Ili whaonga ina leo sofa le Yesu Keriso. O se mea matautia ma se whamanianga e matua i matautia mo tātou e te tonu i ate. Ina ua whetalaile le Yesu Keriso le marekum tāpo suma leono whaipo sufitu masuma. Whamai e muli atu fo ina i whailonga i e whatutua. E tu tuli e la tau te moni i lo ingoa. E tau tatala i la tau ngana fo. Whetango fi lato i ngata. A whai fo i lato te inu se mea heoti ai. Lato te lea whaina i lava. Whae atu fo i o lato lima i lunga o e mamai. Ma wha malolo ina i lato. Vai, a whai tato te lea nau le upo le atu. E le ma whai ona tato malamalama. I wha manu yanga i ala le swafa le li e Yesu Keriso. Le whai mai. E muli atu. Fa ilonga i e fa atutua. Tu tuli te moni. Il tasi neo vaenga lo fa la vlavingia nei leo langa fa o laino tangata. Mo utau le yaise maftanga ma le tua mana una watu le upo le tua e ala maftanga tatalo ma le o ina le upo le tua.
o le tele i o ngaluenga fa te moni o lo afia i po ngaluenga te moni o lo fa pena nau e ave sea o e mai le vala au le tua ma le luma fitanga ma le tua a le fa ngaina le swafa le o isu ke so mai ele ngata e tutuli te moni e tau tala ngana fo o le sea o nga tele lava le o la o to ile tato wa fo le tato o nga ilonga tato i tu laulene o le tato fa aleo le matatalo ile tatalo le ile nganga o le tua po le ngana fo le tato te tatalo ai o le ki le ele o le mana le a le awala le e mwhai on tato tatala ina ile fai tutoa nga ile si o manga o le nganga lo i ele mana mato tia le atua o le ngangana fo tato te tatalo ma tato wala o tuai ile atua ile ngata fo nga mai fe tango fila tu ngata ile o tia se tat be inu fo se me ona ile a faina ila tau ai sea a wa o la tau o iai ila tau ile a o le li a wa o la tau loa o le mana lo iai le afionga le atua e ala le upo le atua ile fa ngaina le swafa le li isu kuisa ile ai a se malosi i tu atu ile ai fo se malosi e tu mai wana le swafa yesu ki wiso e mawhai ai po le hano vai po le hano le a o ina fo i o i niu state tele e lo swafa le yesu ki wiso e vatu ia te ori poto e te fa so ai se leni e mawhai e ona e fai tonu e mawhai na vatu ia te ori le mawhai lea e mawhai ai ona tino mai mea ina ue fa moe mai fa lango lango atu ia te ona ue mamlam le pule o lo ia le swafa o le li o Isu Kristo e tion ta po sumal fa ione e fa po sumal lu mal sumal fa mai e moni o te fa yatu ia te o tou o le fa tu mai ata e faia lava ia ngā luenga o te faia e faia foi ia me siri ia mea o wa o te watu lo tama o mea umu foi te ole atuai i lo ingoa o te faia lava ina ia vi ia le tama ono le atali a fai foi te ole atu i se me lo ingoa o te faia lava o e whakalungo mai whafonga mai i le mata utia i le ngata o whaamanuianga a le whaongaina o le pule le swafa Yesu Kristo e mawhai ei o Natali i whawhitau pe a whai tātou te nau ia o nei vahanga o mase o le kia mana te tala o lo nau ia a whapete le fia ai e te leanga i lunga lau ai a whai ai te le fia ai po le alma ngai o le tapenanga o te kuka le lei ai le fia tau samia e te le tau samia a ele nau foi upo le atua o ia lo whawhanga i nai lo wanganga o i o le mea ai le mo lo wanganga o i o le upu lea e whangai nai lo wanganga ina ia e tupu mai e malosi a wa o le atali i ma le awhawhine o le atua e ta ina i le nganga o le atua o le vaenga i lima e whapea o le manulama e te whaatino ina le upu o le atua taua i o lo le upu o le atua e le o yeise nau ta inga lo tangata i me whai on suia maonga i te oe e le o tupu foi lo tangata whalenganga na ole o langa lena e whaola ingai o lalabe te whapena e le o anga i luma lo wolanga e le o mawhai foi ona e la talata i le atua le o ye fo se ngā lala te mafuta i le atua e le o i fo se nau i te oe te sa ili i le atua e si le atu tele o tau teime te aluai i meo le o langa le neima me whaaloi lo teime na i lolo walu le upo le atua ona o lo le nau le upo le atua wa e le mamla mai e te tau tino ma whaatino le upo le atua e lo soi fua ma le wala upo le whait a upo le ale whata oto e tolu whai upo i lima whamai i e whaatu tua i le li ma lo loto atoa a ua te whaanongolango i lo lava tamai i e lo le leia o lo wa tamai ma lo boto na iene e le mawhai o na taia pe mawhai o na whaamatalaina le te le na wā le tua mai e whaatua tua le li ma lo loto ato a iei lo loto se mea a iei le awala whai ai a whai e te loto i le fionga le tua ma e nau iai po le alo vai po le ale tele o ngā luenga po amu ta whai o e whaamomua a iei lo loto le fionga le tua e le momua la ngā luenga ia te oe e momua le upo le tua ai sea o i o lo whapena a mai iei le tali o mea uma whamai awane i whaalango lo lava tamai a whai pui ona e whamai ia whailo atu ia te ia o wala umalava o le ia whaatonu tonu ai leo mea uma
ai whailo i le atua i le aso ma le aso e te nau watu ia te ia ina i whailo mailo na whina ngalo whaasino mo le aso mai le aso mo lau whanau mo lau wain e le pinea ona e wawa i atu wa tino mai mele lei i te tono lau wain ngamatali mai le atua a wafa tusia i akopo le whamau nia mai a whamai tusia i akopo mua alfa i borusa ia whai o tō mai ana peu stai le upu awa le na o le whaanongolongo i ai o na whaasina i le o tō o te leo tātou na o na whaanongolongo a o na tea e se la ia ai le ana e le na le whaanongolongo whamai ia a vea o tō mai ana le upu ai whaalongo le upu ia e ustai le upu ma whai le upu awa amta upa tolo le ione whai upa lusu mantasi a o le wha maoni ana me whai e sau lava o ia i le malama ia whaali mai ana amio ina watatau le atua e te malama lo le upo le atua o te whapeatua te le se meto i lilo e whai loa o mame uma o na o lewa e tala no mai i le poto mai le atua e whai e au whai unga le ngate lea o le tali atu i whaafitau le lo whenga i atua ima o i le luka e valu whapea i le saunanga le tali atu ia e te latou o e whaalongo i le fionga le atua ma latou whaia o lo ta maa o lo uso lava ia ina o sa ili ia tangata whapea oi ele ni tangata oi ea Yesu whawhea e ona tātou wola leo langa lea whamei oi wha im whaina muni a te lena whamei lo tala le leo Yesu Keriso tali a te mai o le whaalongo i le fionga le atua ma latou whaia whamei o lo tina lea ma lo uso lea o lo tua fine lea ai mamai o ye o le tāu o lo mamalama i le upo le atua ma e whaia le upo le atua e le ngata ena ia e te litonu e ma whaia le atua o na ia whaia le swinga molo so i fōmalo wolo a ia whaapea ona e whaia le ale honga o me te whaangolongo mai nei o ma whai le ao onga nei tu aso mo pena o se pese maalia fo i le whaangolongo ai le ngoto unga i fo i lo loto ma e whaapea ana me o te le whaateta i loro o nau le upo le atua o le u whaangolongo atu e ta ua ia me le tatana no mai eisi whaia onga le nei a fiafi e le ngata ina ia e lo o le tangata fo ai e lo lo tūlanga ia ke wisa e le ngata e lo tūlanga ia ke wiso a le ta ua me tono ina lo tangata ma ua e le popole mai fefe e te anga ia tu le atua ona wa iloa e ulava na le ato o toi tato a o ta ua me tono ina i tato ona o le li o ke wiso Yesu e le ngata le na ona ua tato malama i le pule le swafa Yesu ke wiso ua fua ia mo i tato e le ise me le mawhai ona tali ai le li o Yesu ke wiso pe a tato wala watu i lona swafa ma vaenga lima le te wharong mai nei si e lona tu le upo le tu o le ale meo e hui ai o hafa fitau le lase mai tu ngau le iai se o lo iai le upo le tua e te tuai fa mai e fa tu le lima lo loto ato ia tu le upo le tua le mai tuai awa o ie tali ai le tua ia te o te whalangolango lo lava tamai tele me u whale angaina tele foi meo le manuia tele foi meo male belepe matai te ona o whaonga so o le mawhauwha o le mawhauwha e le ilolo le mawhauwha matala se mea o te whapea tuloa whai tio lo le mawhauwha pe tau whai e maisi tali e whamali ina e le mawhauwha e iei mea e le mawhaina whamatala ina e le mawhauwha man tofu e le fionga le tofu mai e le mawhaina tangata whaale tino o le whamasino tangata whaale nganga ai mawhaina tangata whaale nganga o na whamasino i mea whaale tino o e maua mai o mea whalengang e le mwhaina whaamtala ina whaletino a o mea whaletino e mwhaina whaamtala ina e mea whalengang aisea o tātou o tangata o le anganga lava ia o lo onofo i le tino nei a ielo na loto po lo na mawhauwhau ina i mwhaina nola le si o manga lo si o mia ai o ia ma vaenga muni ia iloa e leo mamlama tātou o na i tatau o na tātou tāo fi malu tātou tau tinonga ia e loa lau tau tinonga o oe o le atali i o le atua ma le afine o le atua e pia ua whawhai ua suma le wha o le nei wa ia tātou leo staulanga silisili wa whio atu o ia le langi o Yesu le alo le atua ia tātou tāo fi mawai la tātou tau tinonga tau tinotu
tau tino le upo le atuolo e manao e tupu lo olanga a fai o se wha malolonga ia po se tamau ainga po se ngā luanga lo mōmia sa ili le atua tusi lalo se maulo wha sino mai ai ma e tui lo wha tua ia te ia ma e tau tino i lo ngutu o le tātou wha tua e o wha tasi ma le tātou tau tino i le mwhaiona e tau tino se mea e te leo taitonu me le o yeilo loto ma o le me yeile loto e yeile au wala e whai ai o le wala le eile langi o le wala e wha tua lea e ma whai ai o na tino mai nei mea ina ua tātou i noa e le ngata o tātou o tangata fou i a Keriso Yesu au tātou loa ai le tātou tūlanga i le lii o Keriso Yesu ma ua ta ua mi o tonu wina i tātou ona o lea mi o tonu o Keriso Yesu ma le ngata fo i lea wa ia i tātou le pule whaonga ina i le swafa Yesu tātou te tuema te se atu i le fili mana a wana malama a wa mai le pule e tātou i le swafa lea e whaonga ina i le ngata fo i nā wa tātou malamana mai le tātou tinonga e aona tātou tino le upo le atua ma tātou tutu i Lana Afioga ina wa tātou uloa o le upo le atua e le aise mena te sui tūlanga ina a wa le upo lava ia le tufa monia le atua ia te oi anga le atufo i le atua i vaenga o tutoio le nei tuaso ia ai whapea na e mai mō mai pea le nei tūlau ia mo le oina o le upo le atua e whaoina pea e ngata mo tātou mawhitanga i tono le ekalesia ia o nisi fo i lo whapea na moni mawina le tātou a onga nei whamanuia tele le atua ia te o tau te lofa ia te oi le swafa le tamā le alo ma le nganga pa ia e tu mau ia te ia lona lava vi inga nei te o le whaavau whaamaulama amen e ma amen